tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat, kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Engka to tu makkunrai makkeda, "Iya ko engka lakkai kia mangkalinga baca panre tai posi namainga." Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namainga, iya ko menre pakkatobbae ko Jumae ko mimbarae, alaki wae, namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. 12 bulan. Iya ko makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Waktu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainya tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedang imattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nah, akekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya ko engka gaga pura nasu manugi atau bembe atau apapun, ya ko engka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyo po mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iya naengka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi de dibaca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji nabaca sipolo-polo mi kan? Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laherenna Nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu Nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna Nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna Nabitta, massalawa memenni malaika'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa'mi lokko Nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, Iyako engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikangngi inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali. Sesudah sholat asar, insya Allah, iyako tennia iyatu tauwe nonroie minreng maddampeng inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi, tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna Nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, menjelaskan tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga, gaga ko lebo'na tanae, de napolokko nurna Nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iyako ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iyatu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tanah nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tana, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natari tello tangngana. Sisenna lette lokko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappetuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napettama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto'ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto'ki, de to tu nakkeda ruapa rakang, Namo dua rakammi. Iye. Yasengnge tahajud, de to nakkada tette 2 pa, de. Iya ko to tudang-tudang ko kadere manonton-nonton, natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne, tappa to moto ita tette 11, makkadaki ai de na woto je mati ko matinro kae, assempajang tahajud memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajud ni, namo dua rakammi. Jadi itu tahajud e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Nah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajud. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawih. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pake, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkada tassala na imangnge. De, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang toh. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipok Takari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udah api ya roh. Biasa ro wettunna kemana ke sempajang sunna de gaga panguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura piaro nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah, dua haddesana, engka tu engka gurutta Kali Sidenreng caramana, makkada Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkada iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, siaga? 11 rakanna. Kan arua sempajang penni, tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkada, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkada gurutta Kali Sidenreng, de gappe nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi, iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi na naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasan ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro, nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccanne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko me mangaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkada to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde, aja nako pai laleng sempajang nappa tuli wero mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Enggak makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerran, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerrang. Iya ko to mangaji bacae mi ba mi pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerrang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkada de gaga tau sukku. Iyanatu nakkada gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruini. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo ni. Dobolo i lessena. Nengngerangi sandala'na, nappa lari lokko motoro'na. Duani tu lesse, iya makkuani tu biasa imangnge na takkalupa. Iya, nasaba dua nonroi lesse. Iya, poko ciddi moi narewa, depa tu natakkalupa. Iya na lesse cedde narewa si, de natakkalupa, iya mi ko kaduani luppa, iya natu namaderri nallupai. Kadeppani gaji ro tellu ni ga. Makkitu. Iya. Na rata-rata tu tau massempajangnge okko bolana, rata-rata, de to nakko maneng. Tau massempajangnge okko bolana, de alena mani mukkuru. Iya, iya nakkeda tajang accinampa, cinampa tongeng. Iya. Nakkeda tajang accinampa, de nabala tongeng iya tu. Iya. Tapi iya ko tau panrita itu makkeda, sitongenna to ki laleng agamae, dua. Engka jalurna Nabitta, engka jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya tona passabareng na to mammaulu sitongenna. Apa dua je tu melo ilolongeng. Ka aja na suruga siba neraka. Iya ko pattareka tu, iya ko idi ko kui tasawufe makkadami. Iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Tapi tapakanjaki jo tolina, tania patiti, ko mamopa. Jadi makkeda, iya nengka tau massempajang na suruga na cinnai kaperei. Massempajangi na mitau tama ranaka, kapere toi. Magi nakkeda kapere? Nasaba iya suruga tania puang, makhluk mi. Iya naraka makhluk tomi. Iya suruga makhluk onroi yakkibbua untuk yalengngi tau makanja ibadana. Iya naraka onroangngi taroangengngi tau malanggare. Jaji tania sitongenna je tu Puang Allah Ta'ala patamaki naraka, idi mato patamai alewe. Ega makkiro. Jadi iya ko meki tama suruga idi mato patamai ale nasaba bettuanna jamai jama madecengnge nangka pammase. Iya ko anu masalah tu, naraka tu. Jadi iya duaewe, ka suruga siba naraka tania puang, makhluk mi. Na iya ko to massempajang makkadaki, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," aga cappa'na, "Lillahi rabbil alamin," tania lil jannah, tania suruga, tania lil khaufin nar, dena to mitau naraka, yarega makkada li hurin in, bidadari, tania. Nasaba makhluk manengmi, aga pe? Lillahi ta'ala. Jadi iyaro sempajangnge duami kuncinna tu. Lellukko pammase. Lellu tokko syafaat. Nasaba iyami jalur e duae natama te suruga. Iya ko tania jalur pammase, iya ko pammase hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna engka yaseng jalur khusus Puang Allah Ta'ala. De nabbilang appalang iyaro. Makkeda tau maga, maga, pokokna urusanna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampai engka wanita WTS makkunrai pelacur, ipatama suruga gara-gara asu madekkami napinung. Urusanna Puang Allah Ta'ala, pammase, iya toro amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda to panritae, aja muacapai amala mabiccue, nasaba okko kammuiro monro pammasena Puangnge. Aja, namoroppomi legga kui ri lalengnge. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka coki okko tu madodong ni panre. Iya kammaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Dinirisseng. Nah, rata-rata ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebut pahalanya. Makanya dia lari ke ibadah wajib. Kega? Sempajang parellu, engka sempajang sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Syahadat wajib, sholawat sunnah. Haji wajib, umrah sunnah. Magi nengka wajib, engka sunnah. Iya wajib e jalur pammase. Iya sunnah e jalur syafaat. Apa engka haddese, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okki lalenna suruga." Aga naseng Nabitta, "Iya ko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, maka bantuka." Aga bantuangi Nabitta? Makki Nabitta pegaiwi sujud. Berarti tania sempajang parellu ro. Apa de namungkin itambai ko sempajang parellu, appa rakanna loro de namungkin paggenna arua, tette nyeppa. Iya ko sempajang sunnana bisa delapan. Appa yolona, appa monrinna. Pa engka haddesena Nabitta, "Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad ahrama jasadi lan nilar." Nigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Tapi sempajang sunnami, tania sempajang loro. Made diteppu appalanna sempajang loroe, mana sempajang suna'na mi loroe iteppu. Nasaba iyaro sempajang loroe de niteppu pahalana karena nanti jalurnya itu rahmat. Iyako pammase de nabbilang appalang. Iyako syafaat bisa hitung pahala. Makanya jalur syafaat disebut jelas. Nigi-nigi massalawa lokko ria kasiratu ko wenni Juma'i nasa nabitta, nalolongangi syafaat. Manessa nateppu to? Jadi iyako meki lolongang syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama pura napodangi nabitta. Assalawaki ko wenni Juma'i kasiratu. Iya bannaro. Iya ko de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Jumae napura tabo mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Maka na malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco i monrinero. Iyanaro kami na maponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinro, de naseddingi. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka guluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningerrangi, engka tau biasa pasengi makkeda, iyako mubacai, mupaui Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Inatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang Muhammad, Muhammad. Ke makkiro. Iye, lari anakna nasa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Masapeda ite na melo buang Muhammad, Muhammad. Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, tetap iyaro. Iya. Ko mammotoroki natakko melo Muhammad, Muhammad. Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. Nah, de to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina. De, dan tamainga. Ya kan, makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi, de tu na pai makkadaka ti apa ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi malan paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkeda taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkeda iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokko makkeda ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkeda ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Takkinroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkeda ko engka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkeda iya ko engka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya ko engka lakkai de namainga, iya ko menre pakkatobbai ko Jumae ko mimbarae, Alaki wae, namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iyako nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akkatellu. Nappaki millau doang. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwerrungang yokko wae, nappa ipinungang. Anak-anak betta, iya to tipake. Ko engka anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tennia tu rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ki yolona mimbarae. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya tasaddi bani makkatobbani tauwe. Tabacani. Iyamiro jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi ketellu. Nappaki millau doang. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau doang, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, temuda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang kamaki. Pangga tau makkoro, tuli laui mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang, nakenna stroke tennang tong. De nakedo, itarima donna. Iye, pakanjaki tu ko millau doangi, aja na salah-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, talengngi acenningeng ati nonro bolae. Iye, aja na tuli lo jokka. Iye, pangka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona maraji itu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jadi, itu Fatihah iniakang iya agami gorengi. Jadi, ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, iyatu Fatihah. Jadi, iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Ah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, ya ko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde'i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah mi hadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka tania pake bi syifa'il Fatihah, engka pake bi mu'jizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa naiso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasilempu iya gerena limae, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Silempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettu nokko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Ah, iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 21. 21 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de' napake manengngi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pak, ko ilmu hikmah tu, Pak, Bu, laingngi jalurna. Iyana tu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi polokko mi tau panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini, nak. Kadang pernah juga dapat, oh, ini. Jadi, dua tellu, tapi de' na mega. Iya, makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, magampang tu, sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jele ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodokang," berarti mak napaccodokang. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangngi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka. Iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoae riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko karena itu bangkumu napake, cia taddampu pulo konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu, itu hikmah. Termasuk pintu, Pak, itu ada. Makanya saya sering sampaikan, aja kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Iya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama itu pintu ulama, sembilan kedua itu pintu pejabat. Iya nanakkeda, iya kokkui monro pintunna bolamu e, iya ko maccalo ko insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, nung toli ko tu monro de mulle lulusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkadokki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanang i monro jendelae, iya matana sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa natilla ko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iya tu masuk ilmu hikmah itu, Pak, Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai, de turusu dalle nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tu idi nabacai tomatoatta riolo, Kanzun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kanzun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iya tu napake. Iya tu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okko itu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya, ko meko daftar ri anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Makkiro. Itu ya ko makkeda anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, esso Salasa tadaftari. Insya Allah dena lari tu. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Iyami ko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Iya nengka tau melli kendaraan esso Juma napanrasa-rasa tu. Iya, de namogo. Mako tu. Tapi iya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo. De namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi kita paham ya, itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de gaga dalelena. Itu alena makunru pahang, nappa dituli napasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tabbagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iyami ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurusu travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. To, menre mana pi pesawat e, anak guruna nappa menre alena. Ka ko pengurusu travel makkoro to? Pada ka pengurusu travel yolo imonri pi nangka ko bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappamulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jadi iyaro nabitta pura naonro naparessa maneng onrongnge weddingngi yonroi icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memeng, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddi ga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tatarongi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, de gaga amateang Muhammad, de ga sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Untuk ummatmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa." Engka kamma imam mada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu imam ko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Pada. Iya, kurasi matinro iteddu, masessa. Aja takkeda cilaka pa imam pasessana, de, ipaccingimi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanremi nalabe. Iya. Aja takkeda salama i pabotoe, de ga makanja pakeanna, de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao, sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imangi sessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doa wariala, de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, dongi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaikae mengikuti perintah. De nanoko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka gaga paddongeng, iya matotu napalettu. Iya na de teteppu asenna makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisseng kada niga bawattu." Makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisammu ko Kalimantan, makkeda siaga nomoro'na, kada sininna to Kalimantan de isseng itu. Moti di mala saulu to, makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila arwah, teppuni asenna almarhum, iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada, oh, iya, bawang. Iyo, poko idi anakna baca kan magampang, indo ambokku selesai. Iya, ku idi mabbaca doa, imangnge suro. Magani imangnge suro, matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana orang parang, orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga sana, mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Na pu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi mangaji. Malo lisu lo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus, termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 wenninna, pacappu kuattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddongeng. Tapi iya ko anre halala yanre, makko to tu barakkana. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna kana yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, teko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan mahidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja na muanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa Ramalang, ha? Aja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, aja na muanre. Sure bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, Ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakkana anre. Iya ko de gaga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi Pu Imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa nitarima iyaro, engka mopa ciddi, aga. Dia mengatakan, "Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh." Karena barakka. Itu hebatnya ulama dulu tuh, orang tua dulu. Ya, iyami tu nalellu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejjai bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi de gaccau tanre syafaatna korangnge, iyawa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat tabaca, essoe baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat. Tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka humul muflihun. Nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, ya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewa pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka humul muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate ya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mu sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jadi namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, namateko sempajang. Nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerroni. Dena ni rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengngi, iya ko engka melo mulauwi, sempajang lako sempajangngi. Misalnya mika lo Juppandang, pokokki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memenni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo Allah?" Makkedai malaika'e, "Polokkui masigi'e massempajang subuhe, melo'i lokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda tau panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettui mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutanakke, nroi le pamanre matu, barang je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, engkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, kenri matu nadapi loro. Iya ko makkeda, okoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro. Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.